Cześć, witam Was gorąco w mojej kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować karmel, który można wykorzystać do dekoracji deserów albo do drinków. Karmel, czyli syrop cukrowy, który jest ugotowany tak, że cukier karmelizuje się na piękny, taki złoto-brązowy kolor. Są dwie metody przygotowania karmelu. Pierwsza to zrumienienie cukru na nieprzywierającej patelni, np. teflonowej albo ceramicznej. I kiedy cukier się już zrumieni, zalewa się go wodą, całość miesza już na wyłączonym ogniu, rozprowadzając wszystko tak, żeby karmel upłynnił się, powstała taka gęsta, złoto-brązowa polewa. Druga metoda to rozpuszczenie cukru w wodzie i zagotowanie całości i gotowanie tak długo, aż zacznie zmieniać kolor. Można w trakcie gotowania ze ścianek garnka, tak jak widzicie, za pomocą mokrego pędzelka silikonowego zeskrobywać te resztki takie cukru i właściwie syropu, które zostają na ściankach, żeby się nie przypalały. Kiedy całość zacznie zmieniać kolor, trzeba koniecznie wtedy zdjąć garnek z ognia i karmel już sam tak naprawdę dojdzie do właściwej konsystencji jeszcze pod wpływem tej wysokiej temperatury, którą utrzymuje garnek. Czyli cukier, a właściwie syrop cukrowy zaczyna nam brązowieć, zdejmujemy go w tej chwili z ognia. Można jeszcze ewentualnie sprawdzić, czy kropla takiego syropu, która jest wrzucona do wody, do kokilki z wodą, od razu zakrzepnie. Zdejmujemy z ognia, sprawdzamy, jaka jest konsystencja. Można go troszeczkę ochłodzić poprzez wkropienie paru też takich kropelek wody z pędzelka do środka. Jeśli wydawałoby się, że będzie za chwilkę za gęsty, to można szybko, kiedy będzie stygł, dodać dalej odrobinę wody i całość potem, kiedy karmel jeszcze jest gorący, można rozlać czy to na ciasto, czy na deser, czy na przykład na talerzyk, żeby był to karmel dekoracyjny, albo można też na papier do pieczenia, taki nieprzywierający papier silikonowy, też wylać wzorki karmelowe i potem, kiedy karmel już zastygnie, zdjąć je z tego papieru i mamy wspaniałą dekorację do na przykład lodów, czy do tortów, do wszystkich możliwych deserów, które z karmelem będą się prezentować fantastycznie. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że karmel uda Wam się przygotować i że będzie to piękna dekoracja. Zapraszam po więcej przepisów na dorota.in.